So oedd oes di oedd ar yr Brains Trust am hir yn dod? Blynyddoedd maith. Da oedd o fyd. Oedd wir, oedd o'n... Ar y fath o Gymru ond di? Di, o Gaerdydd, dyna pam oedden nhw'n gwneud y rhaglen te. O, ie. Wel, beth da ni am wneud heddiw ydy trafod gwaith John Gwilym Jones efo fo'i hun, gan obeithio chwilio i mewn megis i safbwynt John Gwilym Jones ei argyhoeddiad a'i syniadau am fywyd yn gyffredinol, sut beth yw bywyd i John Gwilym Jones a sut mae o'n mynegu i agwedd at fywyd yn ei waith creadigol. Ond cyn i ni fynd at hynny, mae gennym ni ychydig o ffilm sydd yn dangos i gefndir a'i fro a'i gatre yn Arfon. Wel, dyma'r pentre ganwyd fi yno fo, Groeslon. Rhyw 5 milltir o Gynarfon ydi o. I ran fwyaf ma'n debyg na di o'n edrach yn ddim byd, ond rhyw bentre bach digon dinod. Yn credwch i fi, dim ond bom a marwolaeth sy'n mynd i'n gyrru i o yma. A pan o'n i'n blentyn, a'r elwyr oedd yn byw mhob tŷ bron iawn, ond sa'r maen oedd yn had. Wel, dyma'r stryd y ces i'n ngeni ni hi. Rhyw 5 tŷ lawr o lle da ni'n sefyll ar hyn o bryd. Ond y tŷ rydw i'n byw yno fo rwan ydy'r tŷ yma ar ben yr hes. Angorfa ydy enw fo. Wel, dyma lle dwi'n cadw fy llyfrau. A bod yn onast, dydy llyfrau fel y cyfryw ddim yn apelio atai. Hynny di llyfrau gwerthfawr ddim yn apelio atai. Felly mae gen i beth wmbrath o lyfrau cas papur yma. Y cynnwys sydd yn apelio atai yn hytrach na golwg allanol y llyfr fel petai. Ond a dweud y cyfiawn wir, na fa yma dylwn i fod yn gweithio, chydig iawn ydw i yn i weithio yma, well gen i weithio i lawr yn y gegin. Dowch i weld efo fi. Wel, fama byddai'n hoffi gwneud yr ychydig gwaith dwi'n ei wneud. Mae'n ysgafn ac yn ola braf yma, a mae'n rhaid siawns iawn i mi fysnesu fo'n nghymdogion pa fydda'n rhoi dillad ar-lein a rhywbeth a felly. A pa ddai wedi blino'n arw, a mi fydd hynny digwydd yn ddigon aml, mi fyddai wrth y modd yn chwarae cardia. Mae o yn rhoi rhyw bres ar eich meddwl chi. Hwyrach eich, dwi'n i hwyrach na nid meddwl, ond dyna fo, beth bynnag ydi o. Mae yna olygfa fendigedig o'r lle dwi'n byw ar yr allt. Da chi'n edrych i lawr ar y môr ac ar Sir Fôn, Llanddwyn a Niwbwch. A oeddwn ni'n treulio beth wmbrath o amser ar lan y môr. Glan y môr wrth gwrs ydi dinas Dinlla. A mae sôn amdani hyn y Mabinogi. Dwi wedi bod yn y dŵr geinia weithiau pan o'n i'n blentyn a chredwch i fi fedra i ddim nofio llathan yn diwedd. Da ni lwcus iawn o fama achos da ni'n cael mantais mynydd a môr. Ac o'r ddau fod yn hollol onas mae'n well gyn i'r mynydd. Y lle sydd ora gyn i ydy Llenyddiaeth y Warchen ar y ffordd rhwng yma a'r hyd ddu. A fanno yn apelio at ein arw iawn, achos yn yr ha mae o peth rhyfedda fyw. Mae'r dywarchen, fel maen nhw'n galw hi sydd yn y llyn, i gyd wedi cael ei gorchuddio efo grug. Ond os na ddim grug ar gyfil y lle o gwmpas yn un man, mae o peth rhyfedda. Wel, yn fan yma dwi'n gweithio ar hyn o bryd, yn darlithydd yn adran Gymraeg, y coleg. Ro'n i'n fyfyriwr yma hefyd, blynyddol lawer iawn yn ôl, a wedi gwneud llawer iawn o bethau rhwng hynny a rwan. Mi eisiau'n athro i Lundan, y sio fanno i Llandudno, symud wedyn i Bwllheli, symud wedyn i Ben y Groes am gyfnod byr iawn, ac o Ben y Groes i weithio efo Corfforaeth Darlledu Bangor. Fi mi yno am tua 5 mlynedd, yn cynhyrchu dramâu, ac o fanno wedyn i'r coleg i ddarlithio lle rydw i o hyd.